1813, ac ar ôl 9 mlynedd o gerdded trwy wlad enedigol, cwblhaodd artist ac awdur o Ddyffryn Clwyd ei gampwaith, Cambria Depicta, llyfr taith am Ogledd Cymru sy'n ledd o ddarluniau cywrain a gwybodaeth am ei hiaith, ei phobl a'i harferion. Y tristwch ydy y bu farw cyn i'r gwaith gael ei gyhoeddi, ac mae'r llyfr a'r dyn i bob pwrpas wedi mynd yn angof. Ond ai 2013 fydd blwyddyn Edward Pyw. I gyd fynd â 20 mlwyddiant ei farwolaeth, mae Cambria Depicta yn cael ei ailgyhoeddi yn ogystal ag astudiau safonol o fywyd a gwaith yr artist, ac mae Canolfan Greff Rhuthun wedi gwahodd 6 artist cyfoes i ymateb i waith. Heno ar pethau, da ni'n ailddarganfod ac yn ailwerthfawrogi un o gewri celfyddydol coll ein cenedl.